Khok ni. Ati le tunin chu kei chu ngin ching ve chi mai ko le. Ala dam o. Khoi pen hi di oi no. Khoi tak hi di oi no lo, mamai. Bo! Hey! Hung kihol mo kei a. Hung go bika. Chung dia. Ai. Kong kol gut chele, mi loi sisi nang klang che dinga. Ka ti kit na. Kei gam nang chu lunggim ngai lou chu o. Na koma um dia ni dei len po le. Ipi la, iti la hi jong le aman sa ke he. Ako ti le, hun sina ka king um jing jing he ti le tai o. Tak bek a, atak tak gen ta le mo. Hun sina ka king um jing jing mo. Na kino kit va pha chu. Nang kong chang lou de kha ka lau e chu. Na tah tah na sei khat hei. Kigen ning ta le. Atak tak ka gen e chu. Hung nung chi chi le nang le mi tak le thutak ka hi dan me lou de le hi. Abang bang le le nu chi tin. Ti bek don lou de hi ma. Tua, i film vet u chu ahile, Lenna Burma Thadou Kuki film ahin. Hiche film hi Phalbigo Media Production na noiya hung kigong ahin. Film director chu Denim Paocha Mate ahi. Chule, hiche a main role a hung pang chu ahile, Stephen Vaiphei le Florence Vaiphei ahi lhonin. Film hi film nom tah ahin. Athusim umdol chu ahile, Phaigam a um pasal khat le Kolgam a um nungah khat hung kingaidan thusim ahin. Film nom tah ahin. Chule side role in Koilas Haokip chule Irene Hami jong apangin. Hiche film hi tukum lha li lha nga masang vel a chu New Samtar kho langa akikapna mun mama a release ana kibol ahin. Chujouvin kanam ZFS a hung kikoi kit in. Hiche a jong chun tu tadi hin tukum 2025 a dingin highest share jong amu kit in ahi. Chule hiche film hi idam nauva ahile part 2 jong hung kibol nalai ding ahi. Chule chomkhat joule YouTube a jong hung kikoi kit ding ahitai ti chu kahin seinom ahi e.